¿Has soñado con un bebé en brazos? No tuyo, o quizás sí. Lo sostenías contra tu pecho y su peso era imposible. Ligero como una pluma, pesado como el destino entero de una línea de sangre que aún no ha nacido. Incluso si nunca has tenido hijos, incluso si juraste que no los tendrías. Incluso si el reloj biológico ya dejó de sonar, el bebé estaba allí y te miraba, con ojos que ya sabían tu nombre antes de que tú lo pronunciaras. Ese sueño no es ternura disfrazada, no es un deseo reprimido ni un reloj que te aprimía. Es una invocación. El bebé en brazos no representa un hijo de carne, representa lo que aún no ha nacido en ti, lo que llevas gestando desde antes de que este cuerpo tuviera forma. Y cuando lo tomas en sueños, no lo estás acunando. Estás siendo confrontado por tu propia potencialidad que ya no puede esperar más. Míralo de nuevo. La piel del bebé no es rosada como la de los recién nacidos del mundo diurno. Es translúcida. A través de ella ves venas que brillan con luz azulada, como ríos de mercurio estelar. Sus ojos no parpadean con inocencia, te atraviesan, te reconocen. Y en ese reconocimiento hay una pregunta muda que resuena en tus huesos. ¿Vas a dejar que nazca? ¿O vas a seguir matándome cada día con tu comodidad? En las cámaras selladas donde los antiguos iniciados se tendían en sarcófagos de basalto durante 3 días y 3 noches, soñaban siempre con el mismo niño, pequeño, desnudo, coronado de fuego sutil. No era un hijo, era el Dios niño, el Horus interior, el niño divino que cada alma lleva en el rezago del espíritu antes de descender a la carne. Cuando lo sueñas en brazos, no estás soñando con maternidad o paternidad terrenal. Estás siendo recordado de tu propia divinidad infantil que aún no ha sido coronada. Ese bebé es tu chispa original, la que el mundo te obligó a esconder bajo capas de roles, deudas, máscaras y rutinas. Y ahora pesa en tus brazos porque ya no soporta más el útero de tu indiferencia. Está vivo. Hay sueños en el que el bebé llora, no con llanto de hambre o frío, con un llanto que suena como metal siendo desgarrado. Ese llanto pide leche, pide que lo mires, pide que lo nombres, que le des permiso para crecer dentro de ti, aunque eso signifique que la versión actual de ti deba morir. Otros sueños son más crueles. El bebé está callado, muy callado. Y cuando lo acercas al pecho, descubres que no respira, o que su corazón late al revés, o tal vez que sus manitas se aferran a ti con fuerza desesperada, como si supiera que lo estás dejando morir de nuevo. Despiertas con el terror de haber cometido un infanticidio espiritual, y en cierto modo, así fue. No todos los bebés en sueños son luz. Algunos llegan envueltos en sombras que se retuercen. Sus ojos son negros como pozos sin fondo, y cuando lo tomas, sientes que algo se introduce por los poros. Una semilla de oscuridad que ya estaba plantada en ti hace vidas. Ese bebé no pide nacer, pide que lo reconozcas como tuyo, porque hasta que no lo hagas, seguirá creciendo en las grietas de tu negación, alimentándose de lo que intentas ignorar. La envidia que no admites, la rabia que sepultaste, el deseo que juraste que no existía, y cuando por fin nazca, no será tierno, será voraz. Ahora imagina el momento exacto en que lo sostienes. El calor de su cuerpo contra el tuyo no es temperatura, es frecuencia. Una vibración que resuena en cada célula y te recuerda que tu carne es solo un instrumento temporal. El bebé no necesita que lo alimentes, necesita que lo contemples, que lo permitas sin exigirle que se parezca a tus expectativas. Porque ese niño no viene a cumplir tus sueños, viene a destruirlos para que nazcan los verdaderos, los que no caben en casas, en cuentas bancarias o en agendas, los que solo caben en la eternidad que llevas escondida bajo las costillas. Eres el útero, eres el partero, eres el sacrificio. En los textos que se escribieron con tinta hecha de lágrimas y ceniza, se dice que el alma desciende a la materia llevando un niño en brazos, no un niño ajeno, su propio niño divino. Y durante toda la encarnación la tarea es no dejarlo caer, no dejarlo morir de frío en los vientos del olvido. Soñar con ese bebé es el instante en que el alma te lo devuelve, te lo pone en brazos otra vez y te susurra: aún hay tiempo, pero no mucho.
Siente ahora el hueco en tu pecho. Ese hueco no es vacío. Es el espacio que el bebé dejó cuando lo soltaste en el sueño, o cuando lo soltaste hace años, o cuando nunca lo tomaste del todo. Pero el sueño te lo trae de vuelta, una y otra vez, hasta que lo acojas, hasta que lo nombres o hasta que dejes que nazca, aunque eso signifique que la vida que construiste alrededor de tu miedo se desmorone como arcilla húmeda. Este mundo de concreto, de relojes, de notificaciones y de cuerpos que envejecen y no se rompen, es solo una cáscara delgada, frágil, agrietada por la luz que intenta salir desde adentro, y tú llevas en brazos la única cosa capaz de romperla para siempre, el niño que eres, el niño que fuiste antes del primer grito, el niño que serás cuando todo lo demás haya muerto. Dime, cuando lo tuviste en brazos, ¿sentiste más miedo o más reconocimiento antiguo, como si por fin volvieras a sostener algo que habías perdido hace vidas? ¿Era cálido o helado como la memoria de lo que aún no has permitido ser? Escribe lo que sentiste cuando despertaste.